Шӳт тата ӑслӑлӑх пӗр-пӗринпе пач ҫыхӑнмаҫҫӗ пек туйӑнать. Анчах ку малтанлӑха ҫеҫ. Кулӑш сӑмахӗсем пулӑшнипе халӑха ӑслӑлӑхпа кӑсӑклантарма тата тӗпчевсем ирттерме йыхравлама пулать иккен. Ҫакна Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ наука слэмне хутшӑнакансем ҫирӗплетрӗҫ. Ӑслӑлӑхра нимӗн те ӑнланмастӑн пулсан та ӑнлантараҫҫӗ. Наука слэмне кулӑш туйӑмӗ аталаннӑ студентсемпе аспирантсем тата вӗрентекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен хӑнӑхнӑ пек терминсемпе тата йывӑр чӗлхепе мар, ахаль сӑмахсемпе каласа ӑнлантараҫҫӗ. Юлия Владимирова, сӑмахран, куракансен умне тухма нанотехнологисем темӑна суйласа илнӗ. Ҫак енпе вӑл 11 ҫул ытла кӑсӑкланать. Куракансен пичӗ ҫинче йӑл-кулӑ ҫуратма ӑна та, ытти хутшӑнакана та вунӑ минут уйӑрса панӑ. Ҫӑмӑл сӑмахсемпе наука пирки каласа парасшӑн. Ҫамрӑк ҫынсене наука патне хамӑр пата привлекать тӑвас килет пирӗн ҫак паянхи мероприятипе. Ҫамрӑк преподавательсем, студентсем каласа параҫҫӗ хӑйсем ҫитӗнӳ ҫинчен, ахаль ҫӑмӑл сӑмахсемпе. Ӑслӑлӑх докладне вуланӑ чухне шӳт каланине илтме, презентаци кӑтартнӑ вӑхӑтра вара кулӑшла ӳкерчӗксене курма май ҫук. Слэмра вара кулма та, шӑв-шав ҫӗклеме те пулать. Ӑмӑртура Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Вера Андреева ҫӗнтерчӗ. Наркӑмӑшран ракпа кӗрешмелли эмел тӑвасси тема куракансене те, тӳресене те килӗшнӗ. С 2-хлорбензилиден малононитрилом, потом с хлорацетофеноном, потом меня занесло немножко на циклопентан пергидрофенантрены. То есть вы понимаете, если на химическом поприще не попрет, я могу устроиться логопедом. Ҫӗнтерӳҫӗне боксер перчаткипе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех вӑл Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва та хутшӑнӗ. Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.